Non malom APHLC asong atum aphan social media along kalili kalanglang alam karbok dunthap dolo. Halapu longvak kedam atum lapen APHLC tiripi klembang atum angbong kachetonte pu alam social media ahongjai along penang an kachethang plup aputhak kedamtang Arkoi niphai 25 arni APHLC mate All Party Hills Leaders Conference Vothatlangso LAC atum pen pherangke amei kangni. APHLC mate All Party Hills Leaders Conference Vothatlangso LAC abitung atum pen pherangke amei kepha pon along lamthe kachepaklang pon atengke ke chairman ingthan nangji pu do or die longvak kedam atum along chedondunlo pusi pherangke amei along pen chepaklang pon. APHLC A lapen B pu alam ke longvak kedam atum ta ningjeje lapen tiripi atum pen ta ningjeje. Halapu rat atum pen tame chingki chingvai linsi klemdam nangpo pura penang an atum J I Kathar along choningri damlo. Voiphit sitame J I Kathar abang longvak kedam atum aphan masap kachingvai linji aphan ardi pipe pusi pherangke amei along ningje pon. Non pini penap pinchat vongvong amat alang laso alam, mane aphan churung churang amat, lapu bang kothok chelang amat laso akam lapu klemphlut damphlut lapu kali. Halaso along ke central atum ta arjulonglo, LA atum ta arjulonglo, CC committee angton, 26 constituency atum ta arjulonglo. Lasi arlo alam kachinidunde apot chingvai dam nangji pulote, ethe bak kethan nangji pulote pupu. Sitame non ta isi alam ke kethan nangkok apot, itum a-president J I Kathar along le, komatne abangphu, abangpi le laso alam thandam, ningje damlo pulote, hala ke J I Kathar ahutur si manpo lake. Laso alam kaningje dam ke inut banghini bangkethom bangphli le kedam chot lapu kalilo. Cheton nangji, keng nangji pu ajoine J I sir along laso alam kachiningri dam dopiklo. Lasi rat chari asong along ke rat si kenangji. Non Angtong Ingti Kathar sitame khei aphansi keklemlo. Lasi rat ta kachetodunlo. Lasi nelitum APHLC Vothatlangso LAC abitung atum pen ta longvak kedam atum aphan chedondun pame pusi pherangke amei kepha pon along APHLC klembang atum pen lamthe chepaklang pon. Karbi Anglong angkang itum inglong aso akhei atum an ke, lasi kechengsi matha dam nangji, BJP ave, Congress ave, ASDC ave, APHLC ave. Khei aphan kachesong abangphu pulote, kalili kalanglang alam social media chatai along vanvedet nangji. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.